Tréistóibh an clé cena sreatha chailúnt níos luas a bblion tháinig ard Mhacha chu hain ar a bhúd ar Craobh an bhí secata. Fad is a hip ar an bhí áit líad lé cena sláin. Nuair a thugur aigear a chéile sa grúpa agus beag bhíad na fórne, nuair bhí an lámh an óchttar ag ard Mhacha. Ciúcha arn a bhacha calúra an líana. Bhí Brian Tyres agus Emer Gallagher a bar taltan de Babhta hain de Craobh TG4. Garad a ríist agus níomh galóglaí. Cé bhfuil héanaíag ar a drámaice. Tá si dul siarach a ríist potún eilean san agus seo chuin cuimh McNally-nis a rástasteach os cóirín chúil siarn sa agus Niamh Henderson a chur son háir se drasnáin. An bhí a ríist a techt fearléanis. Tá go leistigh an san Sarahán me leis céal a bhí an na chiaadúir. Nis mar sin Smith a stóile meisteachar í Vicky Wall agus tá brúin sa inis ar McCann takear in neasóg agus tá sé sin nadathe go háling ní réidir leithneog na chóhin fuair sin tarna deis. Sin é agus ní rúsí chun an báún sin na dhéanamh chuig gár thar a bhí teas agin cé có dansra agus a the Vicky nuair tá sí is tí sa carnóg sin agus léirí sé go hamlan sálaréis sin faoin nuair sin. Ach céimiid cunsmar a bheith an de bheilig an Babhta drús a rás chun tosig isteach an láir slíonn sa an pass de gáin ta fíordeach McCoy a techt agus tá san críochna go hádan ar fad ag Aoife McCoy. Agus is é sin freigar den céad sco den scóidear na go bhí fáid sé Vicky Wall agus sin an bagar se bháin an leard watha leis an luas atá acu tá siad bra abalta dul thuas an farc imróí a chur ar an léifreid le luas an céad sco agus críochnaíonn sin le Aoife McCoy. Nis níomh galóglaí a ríist mar chosantóir le cois agus blóid i gascadaíocht an son ag an bhí agus ar a bhrithún sa inis Vicky Wall agus tugan nacla na chéile. Wall a tógan na Peile agus a cas agus a dul sa tiún láirich an éana chluisteach. Tá cin le déanamh amach an tá bhí seán captain Cleary tá sé nadathe go hádig ar fad a techt ó ghadaíocht a lár na páirce an bhí ar nas go láidir. Agus sin é agus féach cé có dansra agus atá an bhí agus éidir dul an bhrí an sí go háirithe nuair a bhíon Vicky Wall istíon tá ládrach agus tá sí bra abalta na línte sin a bhreisiú agus cé bhí istíon ag fanachtar leithreid seachas Aoibhín Cleary. Trascaí Cleary nis tá ábhar spáis galóglaí take taobh léach tá sé sin críochna go hálainn ag capta in na fórne. Buaicphointí an san a láir slíocha Aoife McCoy agus tá bearnan sa cosan le déanamh agus bhfuil de chmeadar ón gúlaíach go háirde ach tá peinte feachtaige Aoife McCoy. Duggan a dtíorra clí léthe steachgarí drús Niamh Henderson. An is seart an féhrú trastan sagadí Coleman agus tá Kelly Mallon na stig agus de chríochna sí é sin go díal ar fad níamh ceathrú secondike. Sin é agus sin an fá gohfuil ardmhatha códansra nuair teisiidir an ansaí fechar cógas is a bhí na pásna sin. Pás amháin go dtí pása eile níomh Coleman is tíon sin go dtí Kelly Mallon agus an léithir de crú go bóg is tí sa chorneil chun an cúil sin a bhain semach. Botún mátá agus tá an féige chun enemy agus ige Duggan. Gafa trí rúr agus an Council Port to get it Sean Ennis is to get a hole agus tá cófachta ige Sean Ennis to chun enemy marin siad go fáil. Sin é agus sin an tain rud a bhí de orthú tá cúpla nóid fásfáige ar an glog bhí cool de orthú bhí Sean Ennis ar haftan na ferní tíon agus bhór an cenner sa taisín. Trascaí Katie Newinis. Steach a láir chantasa go dtí síhí Vicky Wall tá sé sin má tá sé ar fada go leor a léanta mar scór. Agus an ile imreoir I le ardmhacha Murray san áirimh ardchórach críochna cáran an Mhí-3-8 ardmhacha dó héanaíag. We thought we had it at the end, but credit to me, they came back and they got the equalising score. We're very disappointed, to be honest with you. 4 points down 4 minutes ago. Easy goals conceded there. We've a lot to work on. We're playing Kildare now next weekend, so basically it's knockout. In fairness to Shauna, she's after working extremely hard the last year, coming back from that bad injury, and she got the goal there. Just be able to help the girls there at the end.
is a lovely feeling, and you know, the girls worked so hard throughout the whole game. I suppose we would have loved there to get a point at the end and just sneak the win, but look, a draw for the first out isn't too bad, I suppose, and we'll be looking forward to Kildare next weekend now.